Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut yn ni'n cyfrifo'r ail ddeilliad. Nawr ystyriwch yn gyntaf bod ni'n cychwyn efo ffwythiant yn hafal i f of x. Na, dyn ni'n gwybod o waith blaenorol bod ni'n gallu differu rhywbeth o'r math yma. Os dyn ni'n differu, dyn ni'n cael y gradiant, sy'n cael ei ysgrifennu fel dy by dx. A wedyn y nodiant dyn ni'n ddefnyddio i differu f of x ydy f dash o x. Nawr, yr ail ddeilliad ydy be dyn ni'n gael os dyn ni'n differu dy by dx, os dyn ni'n differu y gradiant. Y nodiant ar gyfer yr ail ddeilliad ydy d sgwed y by dx sgwed. A wedyn os dwi'n differu f dash of x, dwi'n sgwennu fo fel hyn. F dash ddwbl o x, f double dash o x yn Saesneg. Felly, enghraifft, os yw yn hafal i, dydyn ni 4x di ciwbio, tynnu 2x di sgwario, tynnu 5x adio 3. Yna, ar gyfer y ffwythiant yma, os dwi'n differu unwaith, os dwi'n ffeindio dy by dx, be fasa hwn? Wel, mae 3 llos i 4 yn 12, a mae 3 tynnu 1 yn 2. Mae negatif 2 llos i 2 negatif 4, a mae 2 y pŵer tynnu 1 yn 1, felly x i pŵer 1, sy'n jyst yn x y ben ei hun. A mae termau efo x yn nhw yn differu just yr eidr hif, felly mae negatif 5x yn differu yr eidr negatif 5. A mae'r rhifar ben ei hun yn diflannu wrth differu, felly mae'r plus 3 sy'n edrych iawn fan hyn yn diflannu. Felly dyma ni y gradiant, sef cyfradd newid faint mae yn newid ar unrhyw adag. Ond os dwi'n differu hwn i ffeindio d sgwed y by dx sgwed, dwi'n darganfod cyfradd newid dy by dx, sef faint mae gradiant yn newid ar unrhyw adeg. Ac fan hyn i differu 12 llos i 2, 24, a wedyn 2 tynnu 1 yn 1, felly x i pŵer 1, just x. Term efo x yn differu just yr eidr hif, felly negatif 4x yn differu yr eidr negatif 4, a mae'r hifar ben ei hun yn differu yr eidr dim byd. Felly mae'r ail ddeilliad yn hyn yn 24x tynnu 4. A beth sy'n ni'n gallu gwneud wedyn i edrych ar y cysylltiadau rhwng y pethau yma? Fas a plotio hein ar y graff, felly dyna dwi wedi gwneud yn hyn. Ar y cyfrifiadau graffigol yma fan hyn, dwi'n mynd i ofyn iddo fo blotio yr greiddiol, y dy by dx, a wedyn y d sgwed y by dx sgwed. Ac os ydyn ni'n gwneud hynna, dyn ni'n cael y graffiau yma. A wedyn, dyn ni'n gallu gweld y cysylltiadau rhwngthyn nhw. Y glas yn fan hyn ydy'r ffwythiant reiddiol, sef y 4x di ciwbio, tynnu 2x di sgwario, tynnu 5x adio 3. Y coch ydy'r dy by dx, sef 12x di sgwario, tynnu 4x tynnu 5. A wedyn y gwyrdd ydy'r ail ddeilliad 24x tynnu 4. Nawr, yn y darn cychwynnol, mae'r gromlin las yn cynyddu. Dyn ni'n mynd i fyny, mae gennym ni gradiant positif. Ac felly mae gwerth dy by dx yn positif. Ydy mae'n gostwng, ond mae'n dal yn positif, felly mae yn fan hyn yn cynyddu. Nawr wedyn, ar ôl y pwynt yma fan hyn, mae'r gromlin las yn cychwyn gostwng, mynd i lawr, ac felly mae'r gradiant yn negatif, mae'r darn coch o dan yr echelin x. A wedyn, yn y darn terminol fan hyn, mae'r gromlin las dechrau codi fyny eto, felly mae'r gradiant eto'n positif, dyn ni uwch ben yn y coch yr echelin x yn fan hyn. A wedyn, os dwi'n sbio ar y gromlin goch i hun, ar y cychwyn yn fan hyn, mae'r gromlin goch yn lleihau. Mae'r gradiant yn negatif, dal yn lleihau, nes y pwynt yma. Felly mae'r darn gwyrdd yn fan hyn efo gwerthoedd negatif. O'r pwynt yma wedyn ymlaen, mae'r gromlin goch yn cychwyn cynyddu. Dyn ni hefo gradiant positif, ac felly mae gwerth y llinell werth yn positif yn fan hyn. Felly mae yna gysylltiadau rhwng dy by dx a d sgwed y by dx sgwed. A mi wnawn ni weld yn y fideo nesaf bod ni'n gallu defnyddio hein i ffeindio pethau fel pwynt maximum neu pwynt minimum y gromlin a gallu profi hefo yr ail ddeilliad bod nhw yn bwyntiau maximum neu pwyntiau minimum. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg.
neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.